Ripengrang, na·song ma·siama ma·sija, anga uija indiba anga chanchinga, ia StreamYard-o na·ching badigi accounts ka·na nanga, badigi na·ching live stream ka·na nanga. Indigimna anga na·ongna on·tisa ia video-ko dingtangmancha na·ongna tarienga, mesokatna ska ripengrang. Anga da·o na·ongna pinikno badigi accounts ka·na nanga. Ini ja·mano anga na·ongna pinikno badigi na·ching ia StreamYard-o settings ka·emona live stream ka·na man·a, YouTube-o live stream ka·na man·a. Aroba gipin gipin social media uarangoba na·song live stream ka·na man·a ripeng. Facebook, LinkedIn, Twitter, mamanti platform-oba na·ong live stream ka·na man·a. Ikon ong·a StreamYard website, anga da·o ia StreamYard website-o i·ba. Anga aganna ska, ia number one, most of them, huh? Ini easiest way, the easiest way to create professional live stream in your studio browser. Dingtangmancha igipa na·ongna clear badigi igipa popular ong·a, badigi igipa easy ong·a ine aganna ska. Indigimna da·o ru·e aganjano kan·dikari na·ongna mesokatna ska badigi na·ching ia accounts-ko ka·na. Ripengrang, anga kan·dikari da·o na·songna pinikna anga badigi na·ching ta·rake ia settings-ko ka·aimona na·chingni live stream-ko na·ching ia StreamYard-o settings ka·aimona maikai dake na·ching live stream ka·na man·a. Ino na·song nikenga broadcast aroba destination. Ini jakrao na·song nikenga upcoming broadcast, past broadcast. Anga ia upcoming broadcast-osa click ka·no, settings-nade ia create broadcast. Ino click ka·bo ripengrang. Ini ja·mano na·ching ia nangni title-ko na·a on·na man·a, nangni topic of the day, ia live streaming-ni ia banner-o mai title-ko na·a show ka·na ska. Na·a nangni a·sika ramram na·a chokna man·a. Anga chokjok hello world, just for example, hello world. Ini ja·mano create broadcast, ino na·a click ka·bo. Kisa na·a sengkobo ia settings option-ko man·ade. Ia da·o nikenga ripengrang na·song ia dingtangmancha ia screen-ko na·songna show ka·enga. Ia screen-o A·chik Tune channel sea donga. Iano anga choka A·chik Tune channel. Indigimna nangni an·tangni channel bimungko na·a ino on·na man·a. Change ka·aimona. Aroba nikenga ia sound, cam option, aroba settings option-ko na·song nikna man·a. Aro ino na·song ia sound-rang tip-top dongama, kam ka·ama ka·ja, ikoba na·song ino check ka·e ra·na man·a. Iko na·a off ka·naba man·a, on ka·naba man·a. Cam-koba na·a off ka·na man·a, on ka·na man·a. Settings-koba na·a change ka·na man·a. Indigimna ini ja·mano na·a nikenga ia enter broadcast studio. Ino click ka·bo ripengrang. Click ka·ani ja·mano ia interface-ko na·song nikna man·no. Ia screen, nang·ni screen badakgipa screen-rang uno donga ripengrang. Ini ning·ao na·song nikenga. Ia audience-rangni settings, ia banner, panel-rang badigi dongno na iko an·tang change ka·na man·a. An·tang haskaramrang dingtang mancha. Indigimna iako na an·tang set ka·e ra·na man·a. Ripengrang ia powered by StreamYard ia logo-kode na change ka·na man·jawa. Ia jakrao sakao nikenga, ikode na change ka·na man·jawa ne. Iade free, ia free-ode na change ka·na man·jawa. Indigimna aroba audience-ba nang·ni limit donga. Limit-ba nang·ni dok mandesan ino participant ka·na man·a. Ini bang·ede ka·na man·jan. Indigimna na ikoba gisik ra·bo. Aroba iano nikenga nang·ni ia A·chik Tune screen, ia screen-ko na an·tang nina man·no. Aroba anga aganaming a·bachengo ia nang·ni sound-ko na off on ka·na man·a. Cam-koba on off ka·na man·a. Aroba mamanti settings-koba na ino settings ka·emna ra·chengna man·a. Na iko joljol niaribo, nang·ni screen-rang badakno, guest-rangni ia screen color-rang badakno iko na change ka·na man·a. Aroba nang·ni cam kama ka·janga ia details information-koba na ino set ka·e ra·na man·a. Ripengrang anga ko aganongjok aroba nang·ni ia share screen, share screen-ba na nang·ni screen-ko share ka·na man·a. Invite ka·na jiguno na je link on·no ripengrang, ia jekai ka·emna na link on·na man·no, ia link-ko na share ka·na man·no. Ripengrangko invite ka·ode. Iko na copy ka·emna ra·angna man·a. Copy ka·emna na paste ka·jugon nang·ni ia chat option-o ua ripengrang joljol nang·ni ia screen-o ibana man·a, napana man·a. Aroba ia Live Studio, iko dangan ong·na matchotna skang agane donga. Ripengrang, nang·ni live stream matchotani ja·mano na gualpanabe ia Live Studio ia option-ko click ka·na. Indigimna nang·ni live stream off ong·a. Indi ong·jaode nang·ni live stream off ong·jana. Aro jakrao aro ia panel-rangko ripengrang na·song nikenga. Iano comments, banner, brand, private settings. Iko anga ong·na kan·dikari taragi aganetna ska. Ia show, iade ia audience-rangni text message-kosa show ka·no ia nang·ni screen-o. Ia ripengrang nikenga StreamYard. Iano ia mamanti chokasiarangko na·a pinikna amode ia screen-o iko na·a pinikna man·a. Aroba na colors change dakna man·a. Indi ong·jaode na iko hide ka·naba man·a. Ripengrang iko hide ka·na man·a. Ini ja·mano anga pinikna man·a, minga ia banner badakgipa banner-rang nang·ni ino show ka·no ia screen-o. Indigimna ripengrang, anga choki dononga ino hello world a·bachengao. Na ia iko show ka·na amode na ikoba show ka·na man·a. Hide ka·na amode hide-ba ka·na man·a. Ia hide ong·a ino. Ia hide-o click ka·jok. Ini ja·mano na iko edit ka·naba man·a. Ia colon dakgipa option-o na click ka·emna iako edit ka·na man·a. Edit ka·ani ja·mano na save option-ko save ka·na, click ka·na gualpanabe. Na iko amjaode delete ka·na amode na delete ka·naba man·a. Indigimna aro na banner pinikna amode na aro pinikna man·a ripengrang. Ia rimchaksoa pilakon anga choki dona, indiba ong·na choki pinikjanga, ia choki dona na·aba iko hide ka·naba man·a, edit ka·naba man·a, delete ka·naba man·a. Ini ja·mano aro na banner show ka·na skode, dingtang mancha, ikoba na show ka·na man·a. Anga ninga please support all guys. Na·song ripengrang ia screen-o scrolling dakna ia iko nikna man·a. Indigimna na dingtang mancha na tarina man·a. Aroba anga aganamo edit aroba delete ka·na man·a. Aroba na dingtang mancha, dingtang dingtang banner create ka·na amode ia plus create a banner, new banner. Inosa na click ka·na man·a nang·ni ia banner-ko na settings ka·e ra·na man·a. Ripengrang ini ja·mano anga ninga brand, ia brand option-de na ia anga a·bachengo aganaming jakrao ia top-o donggipa ia banner ba mark, logo ikode na change ka·na man·jawa. Ia na·ching free option-ko use ka·enga, indigimna na ikode change ka·na man·jawa. Indiba ino ia brand color, ia color-kode na change ka·na man·jano, anga aganenga. Change ka·na man·jano. Ia jakraniko change ka·na nangjode na nang·ni pro version-ko ra·na nang·a. Indigimna na ikode change ka·na man·ja. Theme-koba na change ka·na man·jawa sani. Logo-ko change ka·na man·jawa. Aroba overlay-ko na piniknaba man·a, pinikjanaba man·a, ripengrang. Ia na·song nikenga iano jakrao aroba jakasio pinikenga ia changgning. Iako na show ka·naba man·a, hide ka·naba man·a. Aroba Ia chat option-o anga da·sio aganamo, na·song ia badigi audience-ko invite ka·no. Ia link-ko ra·nade ia invite, ia mande gitaka symbol donga, ino click ka·emna ia link-ko na·a ra·na nangno, ia link-ko ra·ani ja·mano na·a ko close ka·emna, ino na·a paste ka·na man·a. Paste ka·emna na·a send ka·jokon ia audience-ko nikna man·a. Na·song nikenga ia link-ko ino nikna man·a. Da·o na·songna ia audience-ko pinikjanga, audience dongja, da·o anga na·songna iko recording ka·esa pinikenga, indiba nang·ni ia live-o re·angjokode ikoba dingtangmancha pinikna man·a. Aroba ia settings option-ko anga pinikna sika, da·sio na·songna pinika ia general settings-mang no, camera, audio, screen-mang no, guest-rangni ia icon-rang, screen-rang badigi ong·no na·a iko settings inoba ka·e ra·na man·a. Indikimna na·song ripengrang dingtangmancha set ka·esa live stream ka·na man·a. Live stream ka·ani ja·mano anga aganamung da·sio ia Leave Studio button-o na·a click ka·na gualpana, stop ka·na gualpana. Ripengrang, anga ia angni a·bachengao anga nang·ona pinika badigi na·ching accounts ka·na nanga ia StreamYard-na. Gnio anga nang·ona pinika ia live stream start ka·na skang badigi na·ching ia StreamYard-o ia panel-ko badigi setup ka·na nanga. Indikimna anga ia gittamo nang·ona pinikno badigi na·ching finally live stream cha·rengna man·a. YouTube live stream cha·rengna man·a. Ripengrang na·song da·o joljol nibo. Iano nikenga broadcast aroba destination. Anga indikimna ia broadcast-o iano ini jakrao na·song nikenga upcoming broadcast. Ini ka·mao na·song nikenga create a broadcast. Anga inosa click ka·no. Indikimna nong ripengrang nikenga ia A·chik Tune-ni link-ko, ia link-ko na·a click ka·o. Ini ja·mano na·a nikno title, description, aroba privacy, ia public na private. Na·a ino select ka·bo public. Aroba title-o na·a chokbo. Anga iko nongna example on·a, anga chokengjok test live. Indikimna nongni title-ko ua je salo na·ong live ka·no na·songni topic dongode, title dongode na·songni mongsongbate ua mongsonga title-kosa na·song choke ra·a. Description anga ino sokenga just for test, hello world. Ini ja·mano ia privacy inode na·a public-kosa on. Public on·emna na·a click ka·bo create broadcast. Ini ja·mano na·a dikdisa sengkubo. Ripengrang na·a da·ode live cha·re·angnani almost prepared. Indikimna na·a ino check ka·e ra·bo da·o changsatai nang·ni sound tip top dongama, webcam tip top dongama, aro general settings-o namama namja ikoba na·a da·o changsatai verify dake ra·bo. Ini ja·mano na·a nang·ni channel bimungkosa ino on·bo. Angni channel bimungde A·chik Tune channel. Ino na·a choke ra·bo nang·ni channel bimungkosa ripengrang. Indikimna anga click ka·no enter broadcast studio. Ini ja·manode na·a direct joljol re·angnajok nang·ni live stream panel-cha. Ripengrang ia Windows-ko na·song nikna man·o. Iano nikenga nang·ni panel badigi dongno. Ia panel settings-koba na·a settings ka·e ra·na man·a. Aroba nang·ni ia screen-ko na·a pinikjananode na·a ino off ka·e ra·na man·a. Aroba inoba double check na·a ka·na man·a nang·ni sound setting, webcam setting-rang, screen share-rang tip top dongama dongja. Aroba anga aganam ia invite-o click ka·eha na·a nang·ni link-ko na·a man·no. Ia link-ko na·a ia option-o, chat option-o na·a paste ka·emna nang·ni audience-ko na·a offer ka·na man·a. Ini ja·mano na·a finally ia jakrao top of the right side, on your right side, na·a nikenga ripengrang. Ian angni channel aroba YouTube logo. Ini jakrao go live. Go live. Ia go live-o na·a sikdepjokon ripengrang, na·a live mode-sa re·enga. YouTube live mode-sa re·enga. Indakemna na·a ino sikdepe iangjokon na·a live-sa re·angno ne ripengrang. Aganenga. Anga da·o iangjano, anga na·songna iko pinaigatenga. Ian final step nang·ni live-sa re·angani ripengrang. Indakemna na·a iko iangjokono live-sa re·angno ja·man na·a live ka·ani ja·mano ripengrang. Anga aganenga, da·siba agana, ia Live Studio, ia cross red button-ko na·a sikdepna gualpanabe. Indake ong·jaode nang·ni live stream continue ka·noha, continue ong·noha. Iko na·a nang·ni live stream ka·ani ja·mano, ma·chotetani ja·mano, bon·chotani ja·mano, donani ja·mano, dontongani ja·mano na·a ia Live Studio cross button-ko click ka·na nanga. Indakemna nang·ni live stream ma·chotna. De ripengrang, na·song nang·ni nongni mamung ha·ani dongode, mamung question dongode na·song angna chokna man·a. Indakemna dingtangmancha da·o changsatai, mitela ripengrang.